zap grand mfowethu sharp mfethu ngilunga wamadikane man yabo ubhukula umkhwanasi umhlophe uhose yabo ngwalapha eMthatha mfethu but banibiza local connect ZA yabo di rapper silapha size ngomthatha mtshana Mall of Mthatha yabo so wena mfethu ngifuna ukubuza nje ngekasi lakho ubungubani yabo ngubani wena mfowethu mfethu ndihlomla ngihlala lapha nentsikinga ngelizwe hlomla bani fani nonqele isiduko mfethu kaloku singamaXhosa thina mfethu ewe isiduko sami okay mfowethu hayi ndiyabulela mfethu so what brings you up wena mfowethu ngizojonga nje ishop lezimbala ikhona into eshotayo nje ofuna uyidibanisa ne yeah hayi ndiyabulela mfethu wena xa uphuma apha eMthatha yeyiphi indawo oqonda uba yabona apha ndingasenana yam apha ndithi yo nje nditsheka indawo yo abebeating gaps yabona khona nendawo elungiswa abo News Cafe or Spare so yeah yeyiphi indawo ngoku oqonda uba ubukho waya kuyo mhlawumbe let's say most recent abeMonti eMonti yeah umuntu ngabakhaya abantu baseMonti please make sure you follow us bafethu yeah so for social media kuthiwa ngubani umfethu abantu bakufollow which Formula S Savage Hlomla S so is Savage Gang le enhle okay so Savage Gang bafethu phethe Savage Gang eMthatha make sure you follow abafethu Hlomla S Savage yeah thank you so much Hlomla mfethu benemini emnandi la mojo all right